Одон ансамбл үбүрүйдэх күнүн белетир. Элбэх оола хыл кенчэри түмсүтүн кытта бир кемге терилен, 15 сыл устата бир сомого болан үлэлэн камсан кэллелер. Манна уапсая түэттереттен 10 агыстыргар дирихастах 200 огожырктанар. Саха сиригер олорор арас нороттор культураларын, үгістерін жахаджар, төрүт культураны сайынарар оғолор. Элбэх таздойдуны кэриен, нороттор иккардларнағы күрақтарге гран-при онна лауреат атын ылары хетеспеттере. Одын ансамблы мен 15 сыллағата мұқсауылақтан кәлем барамын. Оғылыру бұл үлбәқ оғылақ елері, оны соғытық елер оғылыру социальный адаптация программы мені ден, оны күлілен бар бұтым. Оны тұн оғылыр манна бұдың ден, нұтчылықты сильный духам ден, тағары. Ол ең оғылырым бары түттен сайынынлар ден, ендік оғылыр бары сөбілі әң түріп, түр сөбілі әң атта алып бұт.